atong buhi nga Dios gamit ang imong kaalam ug kahibalo sa buluhaton. Hallelujah. At this point in time, we will be having our tithes and offering. As you know that giving is one of the secret towards your greatest blessing. Ang sikreto sa madagayaon nga kinabuhi apil gyud ang paghatag. Paghatag sa kusog, paghatag sa talento, paghatag sa oras, o paghatag po sa ikinapulog mga halad ngadto sa itong buhi nga Dios. Ingon ang pulong, ang Dios na higugma sa mahigugmaong maghatag sa buluhaton. Na si Ono, nga ang ministry di gyud kalakaw kung walay financing, no? So, hikapo ni Lord inyong mga kasing-kasing sa paghatag. Mag-awit ta o bigay ng masaya. Masaya para sa gawain niya, magbigay ng masaya, magbigay ng masaya para sa gawain niya, magbigay sa kanya. Maghatag malipayon sa buluhaton, maghatag malipayon, maghatag malipayon para sa buluhaton, maghatag na malipayon. Sa pag-ampo sa atong kanapulog mga halad. Yes, Pastor Nelson. Diyos nga magkagagahom, Lord God, salamat sa mga gihatag nimong mga panalangin, Ginoo, sa tibok simana, Ginoo. Mga kaigsuunan nga naghatag niini sa buhat sa ilang mga kamot nga among ihatag, ibalik nga kanimo ang tanaton kay ikaw man ang tagiya. Sumala sa Malakias 3:10 nga ibubo nimo ang tanan. O Ginoo, pasulayan namo nga ikaw maghatagin nga wala na ikabutangan. Mga igsoon nga nagahatag nini sa ilang mga kamot nga sa ilahang mga source income sa panarbaho o sa ilang panguma o sa ilang negosyo, Lord God, panalangini Ginoo nga wala na gikabutangan. Ang ilahang mga panalangin kadagaya mabato na nila Ginoo gikan kanimo. Salamat nining tanan o kining tanan among gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Ato ta sa atong closing song and benediction. Let's sing that song kung magpapilin. Ato itaas sa itong mga kamot. Yes, hallelujah. Kung magpapilin Ginoong Dios nga labing dalaygon, Dios nga gamhanan, may gugmaon malinawon, ug puno sa gugma nga Dios. Salamat kayo Lord ning takna sa Domingo karon. Napasalamatan na po kanamo Lord. In unison na daig kanamo, napasidunggan ug even Lord in unison Ginoo nagtuon na pud mi sa imong langit nung pulong Father God as our sweet vitamins na maka-energize kanamo pagsagubang na pud Lord from Monday to Saturday before na pud mi mag-abot nining dapit Father God. Lord, salamat kaayo Lord God sa tanan nimong gibuhat karon.
even Lord sa pag-satisfy sa among mga kalangin o Espiritu, Father God, sa hunahuna o kasing-kasing, salamat kayo Lord. Akong mga pag-ampo Ginoo nga Lord, ayaw mi buhii. Kumtimi o guot sa imong pagakos kada adlaw God. Puyi ang tanang space sa among heart. Puyi ang tanang space sa among una-una para Lord, ikaw Ginoo ang mupuno and we will be filled with your Holy Spirit. Ginoong Diyos, ang imong balang Espiritu, mao'y among ginatinguha kada adlaw para dili gyud mi malayo diya sa imong presensya, Father God. Asa among pagpamauli Ginoo, akong ginaimbita nga mag-assign ka og individual angels nga magkuyog sa imong mga kanakan Ginoo 24/7 bisan unsay ilang pagabuhaton. I pray that you will prosper the works of their hands sa ilang mga trabaho. I pray that they will find favor Ginoo sa tanang tawo na kapalibot kanila, Father God, nga Lord, ang ilang makabot Ginoo mahimong magkihatagon Ginoong Dios. Ang ilang kinabuhi, Lord, maging kahayag sa uban. Even at the first glance sa ilang mga panagway, Lord, there is this kind of glory, Ginoo. Kaya ang imong Espiritu mao'y nagtubod sa ilang kasing-kasing una-una, Father God. Salamat kayo, Lord, sa tanang mga trials at pagsulay from Mondays to Saturdays up until ipadulong sila diri sa simbahan. Salamat na nakasurvive paghihapon ni Father God. Gakos kanunay, mo'y akong mga pag-ampo Ginoong Diyos. Salamat sa among mga kinabuhikan. We give you all the highest praise and glory, Lord. Dawat ang panalangin ikan sa Diyos. And now the Lord bless you and keep you. The Lord will turn His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord will grant you His peace, His love, His joy now and forevermore. In Jesus' name, ang tanan may mo. Tapos na nga itong panimbawon, magkumustahin kita, nga magmerienda ta after. Let's sing that. Ihigugma ko ikaw tungod sa Diyos, ihigugma ko ikaw tungod sa Diyos, kay nakita ko si Kristo kanimo, ihigugma ko ikaw tungod sa Diyos. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Yung mga walay pagkabat, yung mga walay paglubat, taas pa sa kalangitan, halapat pa sa kadagatan. Yung mga walay paglubat, yung mga hallelujah. Sige, magpupenta at merienda. Ato'y patungang table. Ato'y patungang table niya.